Kol ho chu mi kita ai chu. T1 Kot na Model Village mun ding chu hi bulldozer la ni kisu chu hi. Chu chu hi Children Home de hi. Community Hall to kilou ve. Lang khu taona mol de hi. Asu chamchai tauvin hi lang khu lentol de hi. Chu hi Model Village ding mun chu hi. Lang hi Children Home. T1 Kot na editor pu to. Tuni nikhon visit ka bol han. Taona mol lang asu chai tauvin. Cabin ho sah de vanin lentol kisu chai de chanin. School mun ding kisu chai in kipan tan. Ngakul ding, fishery farm ding asu jing lai tau ahi. Vai Model Village. In 100 vel chenna thei ding ahi e. Mistri ho hi ama in kol ho mangcha in. Vai hi in 200 chu tou suh pe ding hi lang mol lang gei khu mi hung cheng doh ding Model Village hung hi ding ahi. Mistri ho hi Silchar a pan ahi din. Silchar lang a hi thiam je, Kolkata Silchar. आप सिलचर से? नहीं। किधर से? नागांव से। नागा हाउस? नागा हाउस मतलब नागालैंड? नहीं, नागालैंड का पास है। नागालैंड का पास? एकदम दीमापुर का पास है। हाँ। मणिपुरी भी मालूम है? सब मालूम है। मणिपुर 30 साल हो गया। 3 साल, 30 साल। अच्छा, 30 years. ए, मिस्त्री, आपका नाम? शरीफ। शरीफ। मेरा नाम मिस्टर हॉकिंग। हाँ। सर, 30 साल रहने से तो मणिपुरी सब मालूम होगा ना? ठीक से मालूम है ना? हाँ। और मिस्त्री का तो काम तो कितना साल एक्सपीरियंस है? 30 साल। 30 साल? पैदाइश से पूरा। मिस्त्री का काम? अच्छा, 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 अच्छा। मैं बिल्डिंग बनाने का टाइम में अब हेड मिस्त्री करना, ठीक है? ठीक, मालूम है? मेरा के लिए बिल्डिंग बनाने का टाइम में अब हेड मिस्त्री होना है। ठीक है, ठीक है, बनाएगा। बनाने के लिए है हम लोग। तो फिर स्कूल में चलता है, कैसा चलता है? हाँ, स्क्वायर फीट में चलता है। वो तो बात, उस टाइम में बात करेगा, हाँ। रनिंग फीट नहीं, feet square. हाँ, feet square. In hi dan ni hai dan thum ham khat da ko ne. Anoi la hung chim hadam kati ka vet to gon la. कहाँ बनाएगा? सीसीपुर में कहाँ में? Tuibong. Tuibong में? मैं Tuibong city में, अच्छा, अच्छा, Kukiland। अच्छा, अच्छा, अच्छा। I'm from Kukiland, Tuibong city. अच्छा, कोई बात नहीं। कोई बात नहीं। Separate administration. मैं मिस्टर हॉकिप तो तुइबोंग सिटी, कुकीलैंड में था, ठीक है? इधर तो कौन सा लैंड है मालूम नहीं इधर। एक आदमी इधर से आएगा, एक इधर से जाएगा, तो दो आदमी साइड होना चाहिए। छूटा होने से भी मुश्किल है। 4 फीट तो चाहिए कम से कम। तो उधर से दिया है हमने ना, यहाँ तक आएगा। फिर यहाँ में एक टेबल होगा, टेबल से इधर आएगा, फिर उधर चला जाएगा। हो गया? हो गया, हो गया। और इधर से देने से ठीक नहीं, क्योंकि ऐसा मुड़ने से ना, ठीक नहीं, ऐसा मुड़ना है बाहर तरफ में। ओके। ऐसे आएगा, फिर ऐसे जाएगा, ऐसे उठेगा। हाँ, इसलिए हम मर्जी नहीं है, आपका मर्जी है काम का। हम तो बोलने वाला है, बोलेगा आपको ऐसा ऐसा। Nial di hila hoi lang hang. Dimapur. Dimapur, nial di एकदम अच्छा है बालू तो। एकदम अच्छा है। बढ़िया है। हाँ, बढ़िया। देखो ना कैसा है कलर, एकदम अच्छा है। बहुत अच्छा है। सामान भी बहुत लिया, बहुत है, बहुत चला दिया। ये तो पानी में सफाई, कोई नहीं, सफाई करने वो सब नहीं है। हाँ। जरूरत नहीं। ठीक। ऊंचा भी ठीक है ब्रदर ना? ठीक। आप जैसे बोला ऐसे दिया हमने। ठीक। ऊंचा मतलब? हमारा मर्जी से नहीं होगा तो मालिक चाहिए जो वो करेगा। तो अब तो ऐसे वाला पूछा है, वो मेरा जूस है। शुगर होने से तो पानी पियो। नहीं, चलेगा, पानी दे। दे दो, खाए ले, और लोग खाएगा, हम भी एक खाएगा, क्या है? देने से, नहीं देने से तो कोई बात नहीं। दे, दे, एक पीस दे। वो दो देने से। आदमी तो 10 है। 10 आदमी। आपके लिए दो देख। आप पिएगा? पी लो, कोई बात नहीं। कोई बात नहीं। पी लो, क्या है? पीने से क्या है? ये पीने से मर जाएगा। Refreshment kiti hom tave. इधर आओ, इधर आओ भाई, भाई लोग। Headmistress loi advice kibol a ijeh a kilalen thei tui kidon te. Piao, piao, piao. Refreshment, T Vankon number refreshment kan khat deu ahitai. Editor pun jong hong doh tai, wow. Kan bol cha hon dei tai. T Vankon na. On the table. On the table. Carry on. Wow. Na kol khat la pi ta, editor pu. Khat ni la pi la. Ka bol sa. Na kol kisu lai ta he. Ka hang kol thei di hi na. Na kol thei ya. Tui lai hi tui kang ngai lo. Len thei di na wa chu. Len lo di. Nga kol ven ka che ta ve. Nga ang ne phat phat hi. Ama la Bengal a lum in ding, kei toh editor pu hin ga kimet jia kihon ji de me. Ama chu WhatsApp a kithot tho tante. Nga kol asuh ven. Langkhoi le, langkhoi le suh chau hita e. Langkhoi kol de hi. Building ka ve chai ve. Ngakul ka visit lai tauve hi. Ngakul visit ka bol lai tauve hi. Ami khovel lang choipi tang o, pera na doh ham. Mi ja nam chu khovel lang choipi ta. Mi khovel lang mi ja nam chu na choi le ya chu. Mi ni ham khat ba chun. Te van kal nom National Highway. Ngakul visit bola ka che lai tauve hi. Ngakul JCB na soin editor pun refreshment a hom e. Refreshment a choi le, a kisei mo chang jing e. Pi tia choi ta. Nga choi hi in. Te van kot nom village. Lang hi farm hi in. Poi me lang yang khu ngakul de hi. Ngakul hi mun bia su hin mun. Mun thum a su chai jin. Ta hi mun li na de su lai ta hi. Te van kot nom a chi de dan hi. Lentul a su chai di chale nin. Top ground, tai ma khu len zaman bol de hi in. Model village mun a ding in children home. Foundation a pat lai tau hi in, taona mol chung. A su chamin a su chai in jo le visit a kibol de hi in. Ngakul hi le thum a su chai in, tua hi li na de khat a su lai ta hi. Park jong hung um ding, hotel jong hung um ding, restaurant hung um ding, three star hotel jong plan anei na hi. Yes, bel ngakul suho ka kap de. Tua hiche hi na. A lampi ka lai lampi hi, lampi mong mong a len ta na bol nai lou. Kati chu nangin tua na na toh na na. Abung na sim di a. Hiche ka JCB thei thei phot phot le. Lang chu boi boi ti nai le. India, anga kun hi. Cha sai re. Tevan kot nam chat. Ngakul ding tuk. Angol hang la chun ka jao le. Aning la ka min ka kikhom lut le. In kithah pi thei le ne. In kithah pi thei le coffee sa. Ti ha ta. Semakei phung ahi in. Ngakul ho langa to ti le hi in ka kap lai tan phone call hang ni che hi ani na. Banai thum na. Ngakul pi ning jal ba ho na. Tai bol le la Bangalore che ka ngakul khat ni ka kithim la de ti dan de. Anom hia la nga hi ka kithim met na ne ji de. Ama jo hi WhatsApp a thot ji de nga hi in ne ji. Tia ve le he. Lang hi ujo hin. Ti van kot nom ujo. Kate a hoi ta mana. A jiam po. Ilang chai le le ipi di ta. Ilang chai ipi di. Lang hi farm de hi in. Ti van kot nom ujo. Lang hi water detention de hi in. Hiva hi ngakul a thumna hi in. Ngakul a vel jo sa hi park time hang um din na. Ngakul lang ho hung kitung diu. Nga kikho le ho vet diu. Gari ang hi round a che thei da bol hi. Hicho jouse a hoina thei pen da advice. Apu pa ken kan bol le. Chan han a tong doh vin na. Abana hoi be na dong hi advice kan to bol pe de. Lampi ni thai bon a round de ho na. A hoi e che. A vel lai to nom kit den na. Bon a to nom ding. Lai thingphung noi la khu, bi na bu neo cha cha kisa ding. To na ding. Fishery. Lai ngai ta hi to thei ding. Fishery farm cum park ta chu le. Chuang chu best ta chu. Lang lampi chi ding. Lang lampi chi ding. Okay. Lang lampi chi ding la khu lei kido ding nga an pi na na. Okay. La akim lai ta khu bu khat kisa ding. Alang lang a. Chi to ding. Will be looks good. Kor visit ka bol ve. Lampi ta hi round a che de hin. Lang ho round na che in. Ibang hi lampi che de hin. Ilang khoi le farm de hin. Ilang hi ujo che hin. Ngakul hi li de hin. Thuma kisuchai in. Lampi round a hung che de hin. Padang a hi bin hoi mo hung kisa ding. Park cum fishery farm. Ti van kot nom. Inde. Tona do de kati sulai la. Tona ho, tona ti do de. Video coverage hoi ta kibol hi. Thuman thei. Chihna lun ho, mi phatchomna thei ho sei le. Mo khun khun phal lou ta. Mo sei sei committee kiphal lou ta. Lang khu khat, ni, chuai thum. Chilang Scorpio kingahna nung khoi le ti van kot nom highway, National Highway sei kinin. Lampi ni ta round hin. A phone hung in a busy mama in. Keini ama sang ka busy hanin, keini sang ama kho che kin. Kho che ngan ka kisa to kai ni. Ale tui hi lo hoi ana la da. Tui, tui am. Lai ko ma pa na. Um na tui. Tui lahna ding lang kho hi. Kape u jo hoi selam ta hon. Ti van kot na pe mun nom ta bon na sem sem a. Nidang a nom lou hi na. Ta hung nom da. Nidang a light jong hi ken ka cho chu la. Light jong hi mana bol hin. Government jao lou a bol hin. Chua hi nga kul khat ni kila de kati hin. Ai na hi lama het lou a kila de. Aphal lou tete le nga hi ka kithem met ji. Ama jo hi Bangalore la WhatsApp ma thot ji de in a nga ne. Ti hi ki target thim e. Ama het lou in ga kisei thei le. Tuni nikho in, topa Reverend Doctor T. Langam in invite eibol dungjuiyin, home a ding building sah a kivechai jin, lentur asuchai ding chule in, Prayer Mountain a ding mun asucham tan, chapel hall sah hung kipan vah ding ahitan, abanin fishery farm a ding ngakul mun li, asuin mun thum achai tan, mun khat asuh jing lai u ahin, lampi hi chua hi round a hung che ding, ngakul mun seh seh hi, bona hi pari khat vel hung lhing ding hin, lampi te round a che ding, avel a hi, bi in hung kisa ding, park cum fishery farm um ding ahi. Amani deisahna chu, nga chu cho in lang kihom hite, tin. Abanin ayan an hap be nei le ka kigel jing lai ta hi. Ayan vang chu jao lou le, okay, okay. Ti chu ahitai. Thungai mo kisei sangin, thungai kisei le kalung toh kitoh in. Kenga che sangin gari a tou nom kasan. Gari kin katol sangin min atol a katol le ka relax jo in. Me hi alhangpi in, an che me sang sa le nga tah kalol kitoh in. Ti hi china lhangpi khat kanei in ahi. Tuni chu lang ma kisei ka chi. Fishery farm ka visit chai tauve. Ai le jing, ka kin cha sang mun chu nasa mong mong. May God bless Tivan Kotnom Fishery Farm. Tuin school asa ka visit ve. School building. Nasa phat na. Eiho thum lang kin nasa phat, school jong nasa phat na. Tot na behseh khat chang lou. Eiho thum lang nasa phat, school jong nasa phat. Home a ding building construction ka ve chai uvin. Fishery farm ka ve chai uvin. Lentol ahi. Lang hi lentol ahi in. Lang khu taona mol ahi in. Tua hi school building construction ahi in. Hilang khu lai pi kit ta. Lou farm. Lang hi lou lhona mun u me lei ho. Lhona mun u. Lai hi class 12 ho dinga kasah ding lai. Pre-college. Lai hi achung sanga songa kasah ding ta. Hilang hi me lei ho bolna mun u chu hi. Amun anop ta mana. Amun tu achai. Church. School building. Construction is going on. Lang hai le Malay farm de ho hi. So, manon ho. Chua hi lentol suhna chu hi in. Lentol hi kisuchai jep nai pon. Chulang mol ho khu lei khu an lah ding balcony tah man sim ding. Hilanga hi an vuh be ding ahi. Turf ground 12 player ho kichepna thei dinga plan ahi in. 3 crores budget ahi. Hiche lentol a chung lang khu le taona mol. Che taote, tol hanu. Taona mol ka visit taote. Model village a, home a ding building construction kivechai in, fishery kivechai in, school building kivechai in. Kala de chu. Va hi lentol de hi in, lentol lit dan hi, pari khat nang len de hi. Lang khu taona mol ta, taona mol lang khu ka visit deu hi. School building vet ka chai tauve. Ka che gei jeh uvin kho jing kigot tan, kikino tan ahi. Cha khoi le haosapu a u. Chenna mun chu ahi. School chapang ho bol a kichin. Cha hi, houin cha hi. Lintel. Taona mol ka visit deu ahitai. Taona mol ka visit deu ahitai. Taona mol. Na suhchai talou na. Taona mol suhchai jin. Taona mol ka visit deu ahi. Kimit ama hi, ipi hi vanga chu tuna hi, chu visit na hi, driver ti dam, ipu le ti dam ahi, kimang kei ne. Kei koma ka tauvin. Tiar sa pon hi be tham. Akidang na. Ti van kot nop kho in ho hi in. Lang hi hi le. Model village ding lang. Home building construction nung chu hi in. Lang hi. Ti van kot nom a. Au! Na sapat, na sapat. Lang hi, dam chai kit tai. Dam view, chai kit tai. Chu kha kang ho kha dam hi. Chu ai taona mol mun chu hi. Taona mol va hi, chi lha nam kit. La khu in ka sa kit chu quarter ni. Quarter dam sa sa dot kit na. Ti van kot nom Prayer Mountain ahi e. Mun a sucham chai tai. Chiva hi chapel hall um de lo na. Lai hi mi 1500 touna houin kisa. Mi 1500 touna houin chapel hall stadium time a khat an sa de hi in. Laga chu lhing mong mong. Ilang hi la dam ai kit ta. Dam view. Dam view. Tan nom tamai lang pa cha. Lai kona hi Lunglen mol ahi kit. Lang hi dam ahi. Lang hi dam chu ahi kit tai. Dam view hi lang hi. Baba dam view. Ana ka sau hi. Dam kho te che pe. Lang hi. Pam lang, pon ning lang te hin. Lang hi taona mol, mi 1500 capacity in an sa de hi. Ka hi lang view a pana hin. Sunrise view. La sunrise view ai kin. Sunrise view. Taona mol a sunrise ka bat sa lo chu nunga gul ha phai wa. Amun na ta tho ve na. Farm um thei, model village um thei, lentur um, sikul um, hon bolna ding, mele a ding um, taona mol um thei. Chua hi, taona mol view a pana chua lentur ai kit ne. Ka lampi khu, ti van kot nom highway chu. Ai, lang lampi. Lai noi a chu quarter ding mun ni ka su kit na. Acha hai, acha. Ka lung lai na mi di tal po mun. Taona mol ding. Cabin hong kisa na ding. Lai khu ki mo. Lang khu bong ba le hi. Lai a ban khu phai mo la. Lai sunrise view hi. Ko hi le tong non ko. Tong non ko lai ki ni. Lang glass. Full building. An chu hin. Sa hi lentur hin. Sa hi kho ho hin. Model village chu lang. Lang hi di. Turf ground an bol de hi. Ke player jat thei da, 12. 12 player na. 12 player turf ground Churachandpur. Um nai le hana man an bol de hi. Va hi kei bol kiche ma ka che ji de hi. Nome, nome success. Model village home mun visit kibol in. Nga vahna ding, nga kul ding visit kibol chai in, school building kive chai in. Vet thei chan kive in, tuna chaina khe in, chua taona mol ding kisumun chu kive in, alolhing lheh jeng in, tabang tohgon hin nei a. Thil in bol da, tu pa Reverend Doctor T L Angam chunga kipa thu i phong uvin, atoh hung lolhing in tin, pute hin a visit bol da ko hi jin, kei ong lou sasa a. Phat man lu ta hi ka pe hin. Ama jong thei tu in welcome a, chunga special thanks akibol in. Pute hina ei ko ji kei pute hinan ki visit in. Ngai lang quarter sa. Pathen phatthei boh in tin, atohgon ho lolhing tete hen. Ka pe mi. Lang dam diu chai kit ni. Gari lhei thei a. Tara lampi na ha se ni. Okay. Nang ka ben a, kei ben lin loi ta. Ti van kot nom, taona mol a pat a, dam ka kap ahi. Dam kisu kap, su vet jang pat a. Tian hai, gam neo ho. Mi ho, na. Ngam be neo ta ta chang. Tia hi, taona mol mun ding chu hi. Chapel hur satna ding, round a hi keben hong kisa ding. Taona mang ho, hung lou le, aji nom, aji nom, ka sem pi ding. Na sei nom am? Ha? Na sei nom. Ti ka sei da. Reverend Doctor T L Angam, T Vankotnom hi. Aman nasatah in ahin sem, hin asem got dan hi Churachandpur, Manipur hin jem hoi ding khat ana um in. Model village kiti engineer ding, capacity a dingin, agong in asuhchai tabang hitan, lentur mun ding asuhchai in, fishery, ngakul farm ding asuhchai in, tua hi home a ding building sah pat lai tahin, taona mun, prayer mount a ding, chapel hur sahna ding asuhchai in, tuni nikhon invite in bol ding chu. Ahung jouse. Lai hi mi 1500 touna ding houin kisa ding. Abon a hi kot 12 anei ding. 12 disciples, seijui 12 ho min a, kot jouse chunga chu seijui khat khat min kitah ding. Tua noi langa hi taona in hi 20 kisa ding. Tua le langa chu taona in a hung hon, aji achan kipu hang le, ama taona ji acha umna sunga chu free a, in na ding jong kasahpeh ding na. Tua chu tui jong, room jouse a tui lunglut ding. Bathroom, toilet attached soh kei ding. Tua le langa smart village a in 200 seng ding. Tua le chulanga hi, Pathen pha sah le. Hiche mol chung bum a khu, lai, achom lai tah a khu. Lamka sunga khamna thei nei jouse hi. In hoitah a kasah ding, fencing phatah a kabol ding. Lamka sunga khamna thei nei jouse hi kapui to ding lai a hi. Pathen thu kaseipeh ding, kavah ding. Aphat uva, Bible sim nom le kasimsah ding, Pathen natong katohsah ding. Hitia chu, i nam sunga dinga thilpha bol ding kati e. Neo cha cha. Model village chu in 200 vel a ding na. Ngakul khu mun li na suh na. Ngakul hi tua hi, agom a hi ngakul hi sagi um ding. Oh, sagi ding na. Sagi ding avel la chu, gina, touna in um ding. Chule park, house um ding. La chu, the lunch, buffet shop khat neo khat um ding. Koi jong le order bol dungjui uva, la chu um thei ding. Agi nom ho ding ang chu la chu, couples gina thei ding sempeh ding. Ahile school jong na bol in school hi tabang toh gon ham? School hi ahile tu chan gei hi class 12 chan gei hi ding. CBC hi ding. Chule, hilai a kona them ho jouse chu Bangalore langa jong khu L International School kani la chi ding, graduate level bol ding. Laiya kona selected hi jouse chu USA dunga Harvard ham, Oxford ham khat a transfer bol ding kati. School building sah jing lai hin, kipa payment ahile turf ground thu ang kaja jat min lentul na suh khu na. Hitabang ana toh gon ham? Lentul chu tulai ma, golui lai lentul hoi talo, ta lentul a khu turf ground sem ding hin, turf ground bana chu laiya khu, avel a khu mi ho jouse thei le le theina hi ding. Chutah le, basketball kichepna um ding. Chutah le volleyball um ding. Lai chu, laiya orphanage a um chapang ho le, laiya, school chapang ho hi football coaching bolsah ding. Tua chu ahithei a le, Manchester ho ham khat jong chu chun connection bolpeh ana. Lai kona chu ahoi u le national play hilou le European Cup ho a jong kichem thei dinga future a plan ko. Ahile model village jong hi akija jap jap mi tabang a toh gon ham? Chomkim tan se. Model village ahile, chu USA ho tabang a, abon a line khat a che ding. Koima chan thoget thei lou ding. Abon chekea chu carpet grass ahilou le, tua, hampa kitu ding, thingkeh kitu ding. Koiman thogen lou ding. Ama vang chu, akho pumpi hi, fencing a kagol gon hin. Chu, kilometer 2 tabang hi, khat le keh tabang hi, fencing kaget ding hin, asunga chu koima chan fencing anei lou ding. In a fencing chom chom hu khat cha um ta lou ding. In jouse a koima toilet attached soh kei ding, koima chan toilet apam a um ta lou ding. Okay. Acha kivah lou ding. Gancha kivah lou. Pet dog ti chu ki allow hi a. Uicha vah a mai le, uicha kikai a, a ye tha le, a ye chu kilu doh ding. Na. Khosunga chu koima chan uicha e imacha um thei lou ding. Chule Vankotnom khoa chu khaini kuva beri kijoh thei lou ding. Achep ma khoh ten ten ama jong le mipi lah a chep lou ding, guhthim a kichep. Hichu Pathen, Christian te hinau, smart village kiti chu amel hoi seh seh hilou va, Christian hinau kilahna dinga chu smart village kiti ahi. Hichu ahi bou e. Ale, taona mol jong hi akija jap in ne. Churachandpur a taona mol atam lheh in ne. Nang toh gun dan taona mol hi neo khat in sei be. Laiya taona mol kiti chu, taona mol kiti a eiho sem banga khu kasem got ahipon, midang ho sem ma. Lai hi houin lentah kise ding. Lamka dunga koi tabang marriage bol nom ho hung ding. Lai hi marriage hung bol thei u. Rent apeh thei u. Tale, lai chu lim kilahna dam view. Chutah le Tongdon Kol view, chutah le Hausapi Mall view, abon cheh a kimu thei. Lamka view a jong a chu um ahi jeh a chu. Chu jouse chu kibolpeh in tin. Laiya chu, koi tabang taona mang nom ho in, taona kahung man nom e tile, amaho jouse dia chu in jong kibolpeh ding. Ajeh cha gin a jong kasempeh ding. Aumdan chu ni thum keiho Pathen kahol nom uvin kahin kou tile, naosen nei um hale, naosen don jong kakoipeh ding. Okay. Hia chu nu le pa lungmong seh a taona thei dia chu, chu kingaito ahi. Lai muna hi koi tabang kakisem thah nom in, nei kithopi uvin atile, hiche Prayer Mountain in charge ho, laiya houbung a in charge ho in, aneh chah jong kive ding, ama jong kithopi ding. Hia chu rehabilitation, mihem hinkho semna ding, Pathen natohna ding mong mong a kingaito ahi jeh a chu, hilai hi aman umlou ding. Okay. Hia chu ngailutna chu aman hi ding ahin. Amaho huhhingna nei u hale, hiche chu investment, vangam a dinga gou kikhol ding ahi, leiset a gou kikhol nom lou ahi kati ahi. Ti Vankotnom bolpa Reverend Doctor T L Ngam a kon in chomkim tah in, Prayer Mount thu ahin, Model Village thu ahin, Fishery Farm ahin, Park ahin, chule Turf Ground abol got thu ahi. Chomkim tah in kingailha in. Pam lheh jeng in, Churachandpur a pat a nai lam cha ahin, gari a hi only 20 minutes akijo ne. Hung lolhing in tin, loupina Pathen chang tahen.